Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуынады Осетия Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджинам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цардгин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн ачи бон дзорӕн 1960 фиццӕгӕм анзбӕл. Устур тугъди фӕсте сабурдзийнадӕ не рбацудӕй. Еу паддзахӕдтӕ равзурстонцӕ социализми надбӕл цӕун, иннетӕ – капитализм. Фал ма си разиндтӕй ӕртиккаг над дӕр – движение неприсоединения, ома сӕдемӕй фулдӕр паддзахади сӕхе хецӕнӕй дардтонцӕ тугъди ӕмбурдтӕй. Разӕй лӕудтӕнцӕ Индий хецау Джавахарлал Неру ӕма Еумӕйаг Араббаг Республики сӕргълӕууӕг Гамаль Абдель Насер. Холодная война ке хонунцӕ, Европӕ фӕстӕмӕ фӕддех кодта. 1960 фиццӕгӕм анзи рауадӕй кризис Берлини. Горӕти астӕу аразун райдӕдтонцӕ устур фарс, кӕци фӕддех кодта цӕргути. Историмӕ бацудӕй куд Берлинская стена. Нантихуарӕй будурти паддзах. Ачи загъд Иристони нгъезуй зӕгъун нур дӕр. Фал Советон Цӕдеси фӕззиндтӕй Никита Хрущеви рӕстӕги. Хъӕбӕр баууӕндтӕй Нантихуарбӕл. Ечи рӕстӕг нур адӕм фӕйнӕхузи инунцӕ. Еу рӕстӕгбӕл еу паддзахади цардӕнцӕ дууӕ Юрийи – Гагарин ӕма Кучити. Фиццаг ӕгас адӕмӕн байгом кодта космос. Иристони минӕвар ба басаста уазал ӕма ех, байгом кодта дуйнейӕн Цӕгаттаг полюс. Чудесаг гъуддаг ӕрцудӕй 1960 фиццӕгӕм анзи ӕма си чи бунат ахӕссуй Гассити Ахмӕт, уобӕл радзордзинан Челдити Залини хӕццӕ. Дзӕбӕх Залина. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Залина, мӕнӕ фиццаг хатт адӕймаг рандӕй космосмӕ. Е адтӕй эволюцион ӕви революцион гъуддаг адӕймагӕн? Уыцы фарстайыл хъуыды кодтон мӕхӕдӕг дӕр, Оксана. Ӕмӕ канд мӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма ӕрыгон сывӕллӕтты дӕр фарстон, йе рмӕ чызджы дӕр бафарстон, йе мгӕртты дӕр бафарстон. Ӕмӕ уыцы фарстайӕн махӕн ис иухуызӕн хъуыдытӕ нӕй, уымӕн махӕн уыдон мӕнӕ ернӕм цы цымыдисдзинӕдтӕй космосы руаджы, уыдоны, уыдонимӕ уже, уже райгуырдысты. Ӕмӕ сӕм цымыдис нал кӕсынц. Фӕлӕ раздӕр чи царди, уыцы афон чи царди, мӕнӕ Гагарин куы атахти, уыдонмӕ уыцы тахт тынг цымыдис касти. Ӕмӕ Ермахмӕ гӕсгӕ у революцион гъуддаг. Рыгонтӕм гӕсгӕ та у эволюционон. Куыд зӕгъон мӕ дарддӕр? Сымах куыд хъуыды кӕнут? Мӕнмӕ гӕсгӕ, е ечи цӕргутӕн адтӕй революцион гъуддаг. Фал махмӕ ба нури цӕстӕй кӕсгӕй ба уотӕ ка цӕуй, цума е адтӕй мӕнӕ гъуддаг гъӕуама ӕрцудайдӕ, уой разӕй чи къахдзӕфтӕ кодтонцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕ. Фал гъенур Гагарини ӕмгӕрттӕ ка адтӕнцӕ, уомӕй хестӕрдӕр ка адтӕнцӕ, етӕ ба ма зӕгъӕм, цалдӕр анзей анзей тракторбӕл дес кодтонцӕ, уой туххӕн ма уой разӕй будури бӕхбӕл кустонцӕ. Нур ба еу бонмӕ ӕгас дуйне ӕндӕрхузи ссӕй, уой туххӕн ӕма адӕймаги бон ӕй космосмӕ цӕун. Фал Зӕлинӕ, ачи устур гъуддаги ирон къахдзӕф дӕр ес. Ма ечи гъуддаги Гассити Ахмӕт кайӕй? Ахмӕт уыди хӕстон ӕфсӕддон тӕхӕг, фӕлӕ уыцы бон, уыцы рӕстӕг та командирӕй куыста, мӕнӕ цы отряд арвыстой Гагарин агурынмӕ, уыдоны хистӕр уыдис. Ӕмӕ фыццаг Гагарин куы ртахти зӕхмӕ, уӕд федта не мзӕххоны, Ахмӕт Гасиевы. Мадта космосмӕ мах дӕр хӕстӕг ан. Тынг хӕстӕг стӕм. Гасиевӕн Ахмӕтӕн фыццаг загъта Гагарин, мӕнӕ ӕртахтӕн, цы мын загътой, уыдон бакодтон, цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон. Ӕрмӕстдӕр Ахмӕты къорд нӕ цыди агурынмӕ Гагарины, цалдӕр къорды уыдис. Фӕлӕ афтӕ цард афтӕ ныддӕлӕмӕ-уӕлӕмӕтӕ кодта ӕмӕ ирон адӕймагӕй федта фыццаг ӕмӕ йӕ ссардта. Уый дӕр хорз у. Ка чи зоны, ӕвӕджи ин лӕгти дзуар ӕххуыс кодта. О, ӕххуысгӕнӕг нын уӕд лӕгты дзуар уӕдӕй не ххуыс кодта. Се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Идарддӕр куд дзорӕм, уӕд кӕци бонбӕл дзорӕн, е адтӕй хъӕбӕр дессаги бон. Берӕ адӕм берӕ адӕм дӕр нӕ, фал ӕгас зӕнхи цъарӕ дӕр ӕндӕрхузи ссӕнцӕ. Ма куд дӕмӕ кӕсай, Зӕлинӕ? Нурма уӕхӕн устур гъуддаг адӕймаги хезуй? Тынг цымыдис фарста у ӕмӕ йыл ӕрмӕстдӕр ӕз нӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ды. Мӕнӕ иууылдӕр космонавтикӕйы чи кусы, уыдоныл хъуыды кӕнынц цы фарстайыл. Ер Юрий Гагарин байгом кодта космос 12 апрелы. Дарддӕр та ма цы? Дарддӕр та дун-дунейы цыдӕриддӕр цымыдисдзинӕдтӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ, уыдон иууылдӕр хъуамӕ мах базонӕм. Йе скъолайы дӕр иуыл ахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты. Алцыдӕр сын нӕ радзурдзыстӕм, цыдӕртӕ сӕхӕдӕг дӕр базондзысты кӕддӕр дӕр, фылдӕр, кӕддӕр ма фылдӕр дӕр зондзысты махӕй. Йе цы зонӕм, уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ афтӕ тагъд цӕуы рӕстӕг, ӕмӕ технологитӕ афтӕ тагъд ивынц кӕрӕдзи, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ахӕм революцион хъуыддӕгтӕ мӕнӕ куыд атахти, уыцы уый хуызӕттӕ ма бирӕ уыдзӕн. Дыууадӕсӕм апрелы Юрий Гагарин байгом кодта фӕндаг дун-дунемӕ. Йе рдарддӕр агурӕм дун-дунейы цард ӕмӕ царды бынӕттӕ, кӕм уыдзӕн цӕрӕн дарддӕр мӕнӕ зӕххы адӕмӕн. Ӕмӕ йе ркӕд нӕ къухы бафта, уӕд уыдзӕн тынг ӕнтыстдзинад. Уымӕ бӕллӕм, мӕнӕ иуылдӕр космонавтикӕйы чи кусы, уыдон иуылдӕр уыцы хабармӕ бӕллынц. Гагарины гъуддагбӕл ку рагъуди кӕнай, уӕд берӕ рӕстӕг нӕ рацудӕй ӕма хъӕбӕр устур тухт фӕцӕй. Ма ма нур уобӕл расагъӕс кодтон, Гагарин ӕма кӕче ахургӕндтӕ ечи гъуддагбӕл бакустонцӕ Королев ӕма иннетӕ, етӕ чи устур лӕвар искодтонцӕ ӕгас адӕмӕн дӕр ӕма мӕмӕ гӕсгӕ мӕ устур тугъди фӕсте е адтӕй тӕккӕ устурдӕр чийнӕ гъуддаг кӕче ӕрцудӕй адӕмбӕл. Ма нур ачи бонбӕл ку дзорӕм, удта Ачи гъуддӕгутӕ мӕнӕ космоси ахуради, космоси нӕуӕг гъуддӕгутӕ ивӕруни мах Уӕрӕсе ци бунат ахӕссуй? Уӕрӕсе кӕддӕриддӕр уыди фыццаг бынӕтты. Фыццаг бынӕтты дӕр раст нӕ зӕгъын, уыди фыццаг. Советский Союз уыди фыццаг. Ерсӕ, зӕгъгӕ, нымайын куы байдайон фыццаг спутник, фыццаг мӕймӕ атахтыстӕм, фыццаг Венерӕмӕ атахтыстӕм, аппарат атахти, фыццаг космонавт адӕймаг атахти, бирӕ фыццаг дзинӕдтӕ дзы уыдис. Ныр гыццыл мӕнӕ иу цыдӕр рӕстӕг фӕкъуылымпы сты, стӕм, афтӕ йӕ зӕгъон. Фӕлӕ уӕддӕр фӕстӕгты не стӕм, фыццӕгты рӕнхъ лӕууӕм. Уӕддӕр мӕймӕ тырнӕм, мӕймӕ рвитӕм аппараттӕ, Марсы агурӕм, цард агурӕм, уӕдӕ Венерӕ дӕр нӕ, нӕ цӕстынгасӕй нӕ лӕууы. Ер мӕнӕ Международный космический станци дӕр тынг бирӕ эксперименттӕ вӕрынц космонавттӕ, кӕцы аивдзысты нӕ цард ам зӕххыл. Космосы гъуддаги хъӕбӕр берӕ адӕмебӕл архайунцӕ. Ма мӕ гӕсгӕ Иристони цӕугутӕй дӕр си хуарз фӕдтӕ ивӕрд ке уодзӕнӕй, уотӕ гъӕуама уа. Нӕ, Зӕлинӕ? Ахӕм адӕм бирӕ ис. Фыццаджыдӕр хъуамӕ зӕгъон, уӕдӕ Руслан Владимирович. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Уый мӕнӕн у фыццаг, мӕнӕ мӕ удӕн афтӕ зӕгъон, уый тыххӕй ма мын космонавтикӕ, космос байгом кодта мӕнӕн Руслан Владимирович. Ер иннӕты, иннӕтӕй куы зӕгъӕм, уӕд ахӕмтӕ ис бирӕ, кӕцытӕ куыстой конструктортӕй, наукӕй, наукӕй куыстой, космонавтикӕйы, цӕмӕй размӕ цӕуа. Арӕзтой аппараттӕ арӕзтой. Ахӕм адӕм ам кӕцы райгуырдис, ам чи цардис. Ам ахуыр чи кодта, ахӕмтӕ ис. Гасев Ахмӕт, йӕ кой ракодтам. Руслан Владимирович, йӕ Руслан Владимирович 500 аппараты сарӕзта. Уыдонӕй дыууӕсӕдӕйы фылдӕр атахтысты космосмӕ. Уыцы нымӕцыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд тынг зын ӕмбарӕн у. Дыууӕсӕдӕйы фылдӕр арвит, дыууӕсӕдӕйы фылдӕр скахӕм аппараттӕ, кӕцытӕ атахтысты, сӕ куыст кодтой бирӕ азты ӕмӕ бирӕ пайда ӕрхастой махӕн, мӕнӕ зӕххы чи цӕры, уыдонӕн. Нӕ хъуыды ис музей скӕнын Ирыстон ӕмӕ космос чи сбаста, уыцы адӕмыл. Бауинунтӕ цӕдеси гъӕугӕ гъуддаг. Мӕнӕ ӕгайтима Комати Руслани кой скодтай, уой туххӕн ӕма космосбӕл дзоргӕй Иристони уой ном ӕнӕзӕгъгӕй е ӕнӕраст гъуддаг уодзӕнӕй. Афтӕ, афтӕ. Ма Комати Руслани дун-дуне адтӕй планетарий ӕма идарддӕр ирӕзуй. Планетарий у нӕ хайгонд, школа космонавтикӕйы хайгонд. Ис нӕм музей, ис нӕм астрономическая площадка ӕмӕ ӕнӕхъӕн скъола. Бафарстай рӕзӕм, рӕзӕм уӕдӕ нӕ рӕзӕм, ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, тӕхӕм размӕ. Уыйбӕрц проекттӕ нӕм ис, ӕмӕ мын афтӕ фӕзӕгъынц нӕ кусджытӕ, гыццыл ма, гыццыл ма фӕлӕууӕм афтӕ, иу гыццыл аулӕфӕм, зӕгъын, нӕ, улӕфгӕйы фӕстӕ кӕндзыстӕм, мӕнӕ уал сырӕзӕм, нӕхи бацамонӕм, нӕхи бавдисӕм, канд нӕхи мӕнӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ дӕр уӕртӕ Уӕрӕсейы дӕр нӕ зонынц, Роскосмосы дӕр нӕ зонынц, бирӕ рӕтты ма музей космонавтики на ВДНХ, уыдонимӕ тынг хӕстӕг кусӕм. Фӕлӕ сын мах дӕр цыдӕртӕ бацамыдтам, мӕнӕ сӕм уыдыстӕм ӕрӕджы. Ӕмӕ, дам, уый тынг у, мӕ хицау чи у, уый хуыссын чи кӕны, уымӕн афтӕ зӕгъы, афысс ма мӕнӕ, цытӕ дзуры Зӕлинӕ, уыдон ма афысс, мах дӕр сӕ, мах дӕр сӕ нӕхимӕ саразӕм, зӕгъгӕ. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Афтӕ дзурын, рӕзӕм, кусӕм, тӕхӕм, нӕ? Мӕ мӕнӕ мах хуызӕн скъола нӕй. Уӕрӕсейы мӕнӕ уӕлӕмхасӕн ахуырдзинад кӕм дӕттынц, ахӕм ма планетарий дӕр уа, ма сӕ музей дӕр, ма луноход, ма мӕнӕ спускаемый аппарат, кӕцы нӕм фӕзынди. Ахӕм тынг хъӕздыг стӕм. Ӕмӕ сӕ иууылдӕр хъуамӕ бавдисӕм адӕмӕн. На программе фӕстеума налоговый ма рбацӕуӕд. Мӕ цы хца нӕ кусӕм, Оксана. Уыдон иууылдӕр сты лӕвар не скъоладзаутӕн мӕ нӕ сывӕллӕттӕн налоговый нын тас нӕу. Руслан Владимирович-иу афтӕ дзырдта, исты-иу нӕ куы хъуыди, исты мӕ нӕ хицаумӕ бацӕуын, исты хъуагдзинӕдтӕ-иу нӕм куы уыди, уӕд-иу мын афтӕ дзырдта, цом Зӕлинӕмӕ та уый дӕр нӕ динмӕ раздахӕм, нӕ дин та цы у, уый ахуырдзинад, космонавтикӕ. Ам дӕр, Мӕскуыйы дӕр, Роскосмосы дӕр, заводты дӕр, Мӕскуыйы заводты. Мӕнӕ космонавтикӕйы музейы куы уыдыстӕм, уӕд хицау афтӕ зӕгъы, а, одӕ, одӕ, мах дӕр куыстам Руслан Владимировичимӕ, уыдис ын Лавочкинайы склад. Мӕ, дам, дзы цы нӕ уыдис, мӕ-иу ӕм куы бацыдыстӕм, зӕгъгӕ, исты фарстаимӕ, мӕнӕ нӕм ахӕм цыдӕр деталь хъӕуы, нӕ? Уӕд дам-иу нын афтӕ байгом кодта йӕ склад дуӕрттӕмӕ, зӕгъы, ха, цы уӕ хъӕуы, уый райсут. Мӕ мах стӕм йӕ фӕстӕ чи баззад, уыдон Русланы фӕстӕ, мӕ махмӕ дӕр уый цӕстӕй кӕсынц. Мӕн ын тынг ӕхсызгон вӕййы уыцы хабар. Ӕма ӕгайтима йӕ гъуддаг ке скодта, е ирӕзуй, е мӕнӕ куд загътай, хъӕбӕр тӕхгӕ кӕнуй ӕма идарддӕр нӕуӕг гъуддӕгутӕмӕ тӕхӕд. Ма ечи нӕуӕг гъуддӕгутӕй ба сӕйрагдӕр дӕ чи ивӕрес, Залина? Цӕмӕй районты байгом кӕнӕм космосон къластӕ. Уый у нӕ сӕйрагон проект тӕккӕ ӕмӕ йыл архайӕм Роскосмосимӕ. Тагъд рӕстӕджы нӕм байгом уыдзӕн ирон ӕвзаджыл кълас. Программӕ хуыйны Дун-дуне. Мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы ныхас фӕцыди, уыцы ныхас. Кълас та хуыйндзӕн Бонвӕрнон. Афтӕ йӕ схуыдтам уый тыххӕн мӕ уый дӕр Руслан Владимировичы проект уыдис. Ахӕм хъуыдытӕ йӕм уыдис, мӕ иумӕ ацыдыстӕм Мадинӕ Викторовнӕмӕ, Аланский гимназийы хицаумӕ. Баныхас кодтам. Цӕмӕй уыдзӕн уыцы кълас? Мӕ мӕнӕ йе рнӕ къухы бафтыдис. Ӕмӕ Бонвӕрнонӕй цӕмӕ схуыдтам Руслан Владимирович бирӕ фӕкуыста, цӕмӕй Венерӕйы сусӕгдзинӕдтӕ нын байгом уой. Мӕ афтӕ схуыдтам кълас дӕр. Залина, нур арӕх фегъосӕм уӕхӕн загъд, ома мягкая сила. Ма мӕнӕ махӕн мӕнӕ ечи фӕлмӕн хъаурӕ. Советон Цӕдеси тӕккӕ хъаурӕгиндӕр разиндтӕй космосмӕ Гагарин ке ниттагъдӕй ӕма фӕсте дӕр уӕхӕн устур гъуддӕгутӕ ке кодтонцӕ, уой. Уой туххӕн ма уӕд адӕми фулдӕр фӕндадтӕй базонун Советон Цӕдесбӕл дӕр ӕма ӕндӕр цӕстингасӕй бакастӕнцӕ, кӕци адӕм си цӕруй, уонӕмӕ дӕр. Ӕма мӕхецӕн дӕр, дӕуӕн дӕр не гасемӕн дӕр нӕмӕ ка кӕсуй, уонӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй нӕмӕ уӕхӕн фӕлмӕн хъаурӕ фулдӕр уа. Ӕма дӕу кусти фӕрци ба мӕмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕ нӕ къохи бафтуйдзӕнӕй. Дӕ салам берӕ. Стыр бузныг. Арӕхдӕр нӕ хонут, мӕнӕ куы-иу сырӕзой нӕ проекттӕ, уӕд та-иу ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ уын сӕ радзурдзыстӕм, цӕмӕй сӕ нӕ адӕм зоной. Ӕвӕдзи, ӕгас Советон Цӕдеси уӕхӕн цӕрӕг на адтӕй, ка нӕ зудта Олег Попови ном. Ачи буцӕу ӕгасей зӕрдитӕ барохс кӕнидӕ. Мин 1965 анзи рауагъта репризӕ «Хори тунӕ», кӕци нимадӕй дуйней цирки номертӕй хуӕздӕрбӕл. Советон Цӕдеси исистонцӕ кино «Человек-амфибия». Ачи бон дӕр уарзӕн кӕсун финсӕг Александр Беляеви фантастикон киунугӕбӕл ист зӕрдӕрохс кусмӕ. Ӕвзонгдзийнадӕ, рохс гъудитӕ, уарзт бавдистонцӕ дуйнейӕн Владимир Коренев ӕма Анастасия Вертинская. Ачи Советон Цӕдеси цӕргутӕ фиццаг хатт фегъустонцӕ зар «Хотят ли русские войны?». Ӕмдзӕвгӕ ниффинста Евгений Евтушенко, музыка Эдуард Колмановский. Марк Бернесӕй уотӕ рӕсугъд разардта ӕма фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ зӕрдӕмӕ гъаруй. Исахъы зарӕг, уой туххӕй газет «Советон Ирыстон» рауагъта финст 1960 фиццӕгӕм анзи. Ачи героикон зарӕг дзоруй революций рӕстӕги хъайтартӕбӕл Харебти Исахъи туххӕй. Не сфӕлдистадӕ гъӕздугӕй героикон зартӕй ӕнцӕ нӕ хӕзна. Куд фӕззиннунцӕ, уобӕл нуртӕккӕ дзордзинан. Студий Моргуати Ларисӕ. Дзӕбӕх Лариса. О, бон хорз. Адӕмӕн йе сфӕлдистадӕ ӕй йӕ хӕзна. Ма мӕнӕ Иристони сфӕлдистадӕбӕл ку дзорӕм, уӕд адӕмон, героикон зартӕ ка нцӕ, етӕ уонӕн ес сӕхецӕн бунат, кӕци ӕй устур ивӕрд. Ма уотӕ куд рауадӕй ӕма нӕмӕ ачи жанр куд фӕззиндтӕй? Адӕм хъуди равдисын хъайтартӕ, сӕ историон цаутӕ, сӕ хабӕрттӕ, цӕмӕй дарддӕр зоной, кад сын скӕной, кады зарджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй адӕмон сфӕлдыстадмӕ дӕр уый тыххӕй хауынц, уымӕн ӕмӕ сӕ адӕм сфӕлдыстой, адӕм сӕ сарӕзтой, автортӕ сын нӕй. Рагондӕр зарджыты кой куы кӕнӕм, уӕд сын автортӕ нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр ритмикон ӕгъдауӕй хауы, уый кадджытӕ дӕр, рагон кадджытӕ, нарты кадджытӕ, стӕй уӕд йӕ фӕстӕ зарджытӕ, уыдон сты махмӕ ныртӕккӕ ахсджиаг цаутӕ царды уагӕвӕрд ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хуыздӕр хабӕрттӕ, рагон хуыздӕр хабӕрттӕ чи фӕхӕццӕ кодта, ахӕм ӕвдисӕнтӕ. Таурӕгъты кой дӕр нӕ кӕндзыстӕм, адон уӕддӕр та эпикон, ритмикон жанртӕм хауынц ӕмӕ иугӕр уыдоны кой кӕнӕм, уӕд зӕгъӕн ис ӕмӕ кадджытӕй тынг дард нӕ ацыдысты. Ӕнӕмӕнгӕ мӕнӕ дӕу зӕхмӕ гӕсгӕ уайой, ома адӕмӕн уӕд, зӕгъӕм, нури газеттӕ, мессенджертӕ, соцсетьтӕ ка нцӕ, етӕ нымадтӕй, фал адӕми ба дзорун бафӕндадтӕй. Мӕнӕ коммуникаци кай уой фӕндадтӕй сӕ кӕнун ӕма мӕнӕ ачи героикон зартӕ кай уони медӕги ӕвдистонцӕ айдагъ мӕнӕ хъайтарти гъуддаг дӕр нӕ цудӕй, фал мӕнӕ сӕ зӕрдӕ цӕбӕл ристӕй, ечи гъуддӕгутӕ сӕвдистонцӕ, нӕ? Алцыдӕр дзы ӕвдыстой, радзуринаг цы уыди, ахӕм цаутӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕвирхъау цауты рӕстӕг зӕрдӕ чи бацагайдта, ахӕм цаутӕ, кӕнӕ та, зӕгъӕм, чи не рцыди, ахӕм цыдӕр хабар, ӕфхӕрды хабар, худинаджы хабар, быцӕуы хабар, алцы йӕхи бынат-иу ссардта зарӕджы мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хи ныхӕстӕй, ома аккаг дзырдтӕ ӕмӕ аккаг хуызы. Ис ма ахӕм дзырдбаст худинаджы зарджытӕ дыл скӕндзысты, зӕгъгӕ, уыдоны кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ раст ма худинаджы хабӕртты тыххӕй дӕр-иу зарджытӕ скодтой, куыд нӕ хъӕуы, афтӕ. Зӕгъӕн ис ма уыдон, чи зоны, мӕ идея аразӕг уыдысты зарджытӕ ӕнӕуый хъӕбатырты историон зарджытӕ, стӕй уыдысты миддуне аразӕг, ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ уыдон дӕр, куыд хъӕуы, куыд нӕ хъӕуы, фӕтквӕрӕг, бирӕ цыдӕр хӕстӕ дзы ссарӕн ис зарджыты мидӕг. Къуаранзей разӕй дӕр ма хъӕбӕр арӕх ӕнгъизтӕй фегъосун, ӕма мӕнӕ адӕмон сфӕлдистадӕ ка е ӕй хъӕбӕр лӕгъуз бунати. Мӕнӕ исӕфмӕ цӕуӕн, нӕбал нӕдӕр имӕ адӕм не гъосунцӕ, нӕдӕр имӕ ӕригӕнттӕ нӕ цӕунцӕ, нӕдӕр ибӕл ӕхца нӕ дӕттунцӕ. Аллирдигӕй дӕр цӕмӕй зӕрдӕ барохс адтайдӕ, уӕхӕн гъуддагӕй си нечи адтӕй. Фал мӕнӕ ачи бон мӕнӕ нур кӕчи гъуддагбӕл дзорун, дзорун героикон зарӕгтӕбӕл, уӕд ами ба нӕ бон ӕй ачи бон зӕгъун ӕма гъуддаг фӕххуӕздӕр ӕй. Цӕимӕ бӕргӕ? Мӕнӕ зӕгъӕм, еу десанти разӕй гъуддаг куд адтӕй, уой хӕццӕ. Мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй иуырдыгӕй нӕ фӕхуыздӕр и, иннӕрдыгӕй та фӕхуыздӕр и. Фӕхуыздӕр и ӕрмӕстдӕр иу миниуӕгӕй ӕрыгон къордтӕ се ргом кӕй аздӕхтой, ӕмӕ уыдон дӕр бирӕ не сты. Уыдоныл дӕр аудын хъӕуы, уыдоныл дӕр фӕхӕцын хъӕуы, уыдонӕн дӕр уӕрӕх фӕндаг раттын хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ хорз хъуыддаг кӕнынц, пайдайаг хъуыддаг кӕнынц. Нӕ фӕхуыздӕр и та цӕмӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ нӕ алыварс раздӕр цыма уыцы зарджытӕ арӕхдӕр уыдысты, хъусгӕ дӕр сӕм арӕхдӕр кодтой, уӕдӕ-иу цы сусӕг кӕнӕм, хӕдзӕртты дӕр-иу арӕхдӕр хъуыстысты, стӕй-иу мӕнӕ хӕдтулгӕтыл чи цӕуы, уый дӕр-иу арӕхдӕр нӕлгоймӕгтӕй арӕхдӕр скодта хъӕбатыр зӕртӕ. Стӕм хатт сӕмбӕлын ӕз, цӕмӕй исчи хъуса кӕнӕ та уарза. Арӕхдӕр ӕй акӕнынц ӕндӕр каналмӕ. Ма уыд цыма уайы, куыдта Максы Лариса? Ахуыр нӕ нцӕ? Нӕ йӕ зонын. Зӕрдӕнӕй мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн, уый ӕппындӕр дӕсниадмӕ дӕр ницы бар дары. Мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн. Куыд фӕзӕгъынц, кӕнӕ уарзыс, кӕнӕ нӕ уарзыс, фӕлӕ мӕнӕн зын вӕййы куы йӕ айсынц ме куы ахуыссын кӕнынц йӕ, уӕд Ӕнӕуый дӕр ӕнкъард зарджытӕ ничи уарзы, зӕгъӕм, гыццыл ахъуыды кӕнын, байхъусын кӕмӕ хъӕуы, дзырдтӕм хъус ӕрдарын цы зарджытӕм хъӕуы, ахӕмтӕм бирӕтӕ нӕ уарзынц хъусын. Стӕй мӕнӕ лирикон зарӕг дӕр куы вӕййы, уӕд уымӕн дӕр йӕ мелоди гыццыл сындӕгдӕр нӕ вӕййы ӕмӕ гыццыл куыддӕр афтӕ уӕздандӕр нӕ вӕййы, ӕмӕ сӕм уый дӕр кӕсы ӕнкъард зарӕгыл. Ӕмӕ ӕнкъард кӕнын мӕ нӕ фӕнды охыл къӕрццымдзӕгъд, ӕмӕ афтӕмӕй сӕхицӕй аиуварс кодтой Айчагы дзӕбӕх хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕ. Фал, Лариса, уӕддӕр зӕрдӕ ба рохс кӕнуй мӕнӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, уотӕ. Ӕригӕнттӕ фӕзиндтӕнцӕ, кӕцитӕ мӕнӕ паддзахадӕ сӕ хецауадӕ сӕ не рбакодта, мӕнӕ сумах лӕууетӕ ма зарджинайтӕ. Фал сӕхе зӕрди бафӕндадтӕй ӕма мӕнӕ телеграмтӕ, мӕнӕ социалон хестӕмӕ ку ркӕсай, уоми дӕр фулдӕр хестӕртӕй нӕ цойа, фал мӕнӕ ӕригӕнттӕ ка нцӕ, етӕ ивӕрунцӕ материалтӕ, зарӕгтӕ, етӕ ивӕрунцӕ сӕхуӕдтӕ зарунцӕ ӕма уотемӕй ӕвдесунцӕ, ӕма сӕмӕ ка кӕсуй, етӕ дӕр ӕригӕнттӕ нцӕ сӕхуӕдтӕ сӕ фулдӕр. Уонӕмӕ кӕсгӕй зӕрдӕрохсдӕрӕй кӕсуй гъуддаг мӕнӕ не сфӕлдистадӕ ка ӕй, ейӕ гъуддаг хуарз уодзӕнӕй. Ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕппындӕр нӕ уарзын ахӕм мӕнӕ хъӕрӕй ныхӕстӕ, сӕфӕм, цыдӕр нӕ сӕфы, ницы нӕ сӕфы. Зӕгъдзынӕн цыбырӕй афтӕ формулӕйы хуызы зарӕггӕнӕгӕн йӕ хӕс у зӕрдиагӕй зарын. Мӕнӕ цы зарджыты кой кӕнӕм, ёсы зарджытӕ зӕрдиагӕй ӕвзарын, зӕрдиагӕй зарын, афтӕ куыд фӕзӕгъынц, куыд райхӕла хъусӕгӕн йӕ зӕрдӕ, афтӕ. Ер кӕмӕй аразгӕ у, уыдонӕн та сӕ хӕс у арӕхдӕр хъусын кӕнын алы рӕттӕй уыцы зӕрдиаг зард зарджытӕ. Ӕмӕ уӕд нӕ хъуыддаг тынг хорз уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис модӕ. Ӕмӕ модӕ куы нӕ уа, уӕддӕр кӕд дзырдтонӕй мӕ дзурдзӕн, уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ аразгӕ у. Зӕгъӕм, ӕппындӕр ницӕйаг зарӕг куы сифтындзай ӕмӕ йӕ бон цыппар, фондз, ӕхсӕз, ссӕдз хатты куы здухай, еуӕд дыууын фыццӕгӕм хаттӕй дӕхӕдӕг ныззардзынӕ. Фӕнда дӕ ма фӕнда, бӕзза дын ма бӕзза, уый афтӕ у. Ӕмӕ ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, зарӕггӕнджытӕ зӕрдиагӕй зарӕнт, бӕззон хъӕугӕ мӕ рӕсугъд зарджытӕ, хъӕбатыры зарджытӕ, историон зарджытӕ. Иннӕтӕн та сӕ куыст у, гъеуӕд-иу здухӕнты мӕ здухӕнт. Кӕд ранӕ ныззариккой? Лариса, уотӕ раст алчидӕр загътай, ӕма ма ибӕл чи бафтауӕн, уӕхӕн гъуддаг си нинчи ес. Айдагъдӕр ма зӕгъдзӕн, тагъд нӕ къохи бафтуйӕнтӕ ечи хуарз гъуддӕгутӕ. Дӕ салам, Вера. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Хорз фӕрстытӕ дӕттут, хорз хъуыддӕгтыл дзурут. Махӕн нӕ истори хъӕбӕр гъӕздуг ӕй. Нӕ фидтӕлтӕн берӕ бантӕстӕй. Хуарз хабӕрттӕн ес бунат, фал зин рӕстӕг дӕр нӕ адӕм ӕгӕр хуарз зонунцӕ. Ачи бон дзурдтам героикон зартӕбӕл. Се мрӕнгъӕ ӕнгъезуй ниввӕрун Кубатити Темирбулати финст Туркмӕ цӕуджытӕ зарӕг. Мин фарасадӕ ӕфтӕсӕймаг анзи революций фӕсте Иристонӕй ӕма ӕппӕт Кавказӕй берӕ адӕм ӕнӕбарӕй ӕрвист ӕрцудӕнцӕ Туркмӕ. Макӕдбал нӕ багъӕуӕд зӕгъун, размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕй. Заруй къорд Уацамонгӕ. Сумах кастайтӕ мин фарасадӕ ӕхсай фиццӕгӕм анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. Туркмӕ цӕуӕм, Туркмӕ цӕуӕм, ӕнӕбары цӕуӕм, лидзгӕ кӕнӕм. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Хӕрзбон зӕгъӕм нӕ райгуырӕн хӕхтӕм, Хӕрзбон зӕгъӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕм. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Ой, размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Хӕрзбон, хӕрзбон нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ, Ныккӕут, нырризут сымах нӕ фӕстӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Мах уӕ куы цӕуӕм дард бӕстӕмӕ, Нал уӕм ӕрцӕудзыстӕм мах фӕстӕмӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Махӕн нӕ вагӕттӕ фӕрӕзтӕ сты, Беслӕны хъӕуӕй нын рараст сты. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Нал нӕм зынынц нӕхи хӕхтӕ, Нал нӕм зыны нӕхи бӕстӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Нал уӕ фендзыстӕм, нал нӕ фендзыстут.